Na kuyachaka kurwa sorongo rwa gusyo mwaziri bw'ekisemi Ezekiel Machoguli tokoliyaraniga koresa bali yayo ikase county ya Kisii ase bunge ya Nyali bali masaba ni gaumerana n'abali mwabane kuro chiskuru abwasanyira bamulekera mange anentira yoko nyaro kine kisemi ya sorongo rwa gusi amo ne chinse muchinde okona kurwa senseme yu Machoguli gate buna nabegetemero bilimija eliko nyara ko ne kinkoba ase serikali kubwaterana amo n'abateni b'ekisemi ngo kini bale birengo by'ekisemi mulikito Mildred Mumanyi nikaikira na senseme ya Nyali bali masaba na gotu waliganilia roboti rukubwatia. Omwaka omuyago chakire keregento nigo kego chakwa boyan nemerobrio emekeranu yabekwa iliogo ikerania amaganyonsi ase chinsemo Lituko lya lero omwaziri bw'ekisemi Ezekiel Machogu nigo aumerana n'aborokia abanene kurwa ase orogongo rwa gusi ase kerenga kyarenge igoro y'ekisemi. Lero twalenga asamanga na masomo na umere chi principal chito kuru Nyamira na Kisii County cheti skulu cha secondary asengenjo ya masomo ya abana baito na masomo aito oisa kurigereria abana tubwate bari ki university chito cha Kenya enamba yaito nero rakini egenga ngenda kogenda inse na kitwaga mbanga inga kitugu chukubwaterana emerobelio yabekirwe asoko bwaterana gati yaye n'ababwatani bonsi b'ekisemi eliogosira amasomo gusi kiskuru cheto chons toigwana nene chi principal na kumuranje abaiboli n'abacholi bali tucholera wao tubwaterane erinde torenga amasomo aito nkuira nale ere babwana takoba nche buno mosi eswekisemi nimbwaterane pamoja n'abantu bamintase ebinyoro kiagara nimanyete nga changamoto nere tubwatera awao asa matemwa asoka bwangoiga akera sisano na isato omwaziri naine kebuna mamochandonsi tanyorekaneti ase boigo atebire ngoetera oborayo buya no kubwaterana aso mwaka oyo nko bakera boigo ngambuya mono abantu baminto bagusikiagara amatemwa karo twasokia a KCP egagenda buya injirende teyo bandu bakorete bokora bonde amagisuna asoka kiskuru cyonse cyagusina Kenya neringanga kyabana bakorete amatemwa boigo amatemwa form 4 KCSE na ndemba krembu ya mono kiskuru cyetu cyagusi cyonse pamoja na Nyamira n'ikisemo kinde kyagara abana baitumba akora amatemwa buya batakoleti bintu bindi bitarenge kobe bironge igonga nara matokeo turaru umutinyo turaera nalia kolengana ngaki abana bakorete amatemwa omwalio ye nigarenge na mangana maya igoro yoko barika aborokia ase boiga akwanera omorobrio OCBC abali muntu tuli kekera semo Kenya twarure nambe goja kuli kukera semo ebekere county ya Kisii ebekere sub county twarura mabaga naende abali mutogoja kulika singa kieye bagoja kwa 36000 abali muterati na stairi ntumanye tenga ntubwato bakungu chiskuru chetu njibwati abali baisaine lakini asena mbe yegoja kulikuneli etanya kulikurende lyonse igonga chiskuru chetu chinyinge njitwara abali mu ntubwate level 7 8 and 9 eyitokuroka junior secondary school nero abana nkoigora bali chiskuru tuatebanga abana bali bakogana ne primary lakini ne secondary kibese serikali turarwe nkibe kinyinge kubwatiri kya primary erinde kinyare kubwate science ya secondary koranga masomo nkogandari igoro natekeire reporter ya Egetaseni Kyandizi TV elitariane Mildred Mumanyi.